Partite per la settima serie, corsia 1 Morini Gaia Sporting Club Verona, corsia 2 Dossi Gloria Centro Sportivo UF, corsia 3 Ricci e Marinantes Romagna, corsia 4 Battistini Silvia Rarinantes Marostica, corsia 5 Conforti Marcella Vittoria Lata Nuoto, corsia 6 Bonetto Alessandra Piave Nuoto, corsia 7 Niero Arianna Centro Nuoto Stra, corsia 8 Tollot Martina Nottoli Nuoto 74.